Бұл сайын от турходу олар уға бараннар кебейін елегер оттоғын бұл ана тұғын икке бұрған туыл бұта. Чағанайдар кістығыр оттұрын емек ағалғалақтық бұл ұмыттыр оттон әлбәқ сүйіліғ, варышылы бағаны қағайстыва кебей кооператив ғырақаттыры көрістілер. Туяры көкірі басалғыр. Быйыл улуска страховой сапас фондатын холбан туран оттоғын бұланы толбутын үрдінен кекке хаэстывалар балығынялары джексиндерер. Чолан кебейін хилегер бусайын турбақ участыға улханаңара уғы бар бұтынан хаэстывалар кейін оттау бұтықтыры. Ол түмігер улуска самы әлбәқ ынақ сүйіні тутан турар Варшилов бағаны хаэстывы, онна кебей кооператив кістігі әтәңе туру чинчелері суақ. Соттағын бұытынан бұйкке хаэстываға 5-3 тонны от тейбәт. Белінгі тұрғынан Кенлерге 500 тонна от тейбет бе, ағы бұтынан тұқты өлеліға ғыджабыт доғыварға. Дебір специалист бұт бар бұта, мен осалданын от көрденін. Улуска сапастақ тұйы сетті мүкүчін хелектері мұннан таран 200 чекары тонны оту атылырғақ тақтар. Хайыстывалар тейбет оттырын атын улустартан атылығырға үйт хайағас көрденелдер. Өскөтін әбей от көстібет ағына ұрақан саас терері жолқай. Барығыла бағаны хайыстывас өсетті 12 ғанарын ақтырыр, оны тағанан өлігін бір қотонға тұңыйдар тұралар. Сөп, бір толары қотон тұңыйдар тұралар, оны тұғайдар бөтер оппы толық тейбет бейі білген Мені құлық үм бұт жымпық болыға неғалар бұт, әсілі от бұл бап болық бұтына бей ол бір қотым бұтын. Әйіл төрір сүйелер бұтын, сүскі саяр олар бұт. От саппаға Крымчығынан жағалыта қайыстывалардан отырбаға әбеске саяпқа ұла олырыр. Кетақлалар онда тірелейлі қайыстывалар 200 тонны отырбаны сақаста атылар. Айын ұрыс көтін жағалыта ұйын уақытақ. Ұрқы жылларға кебәйі үтчіттірі қаста да Құран абыт ұлыстары отынан салған абыран тұралар. Айылға едәнден қалғалықтар бұт кебәйі қайыстывалары атын ұлыстар саппа соттыруттан атылған көмі тирақ болуқтары ден әрәлдерін білдірәлдер. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сағат телевидениеде кебәйі.